Gaston Flosse, ʻia ora na paʻi i teie matahiti ʻāpī, ʻia ora na i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei, nā tātou, veʻa hepetoma. Tē tītau mai ra tāua teie tumu parau, parau nō te ʻori Tahiti, ʻua haʻapāpū ʻo Emmanuel Macron, eʻita ʻoia e tāpura atu i teie nei ʻori tā tātou, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te matahiti, e aha te manaʻo o te Tāuʻe Huiraʻatira? Tē ʻāmui nei au i te peʻapeʻa rahi o tāʻu i ʻite ra i roto i te mata o Marguerite Lahaye, Manouche Lehartel, e rātou pāʻatoʻa ʻo tē pūpū i tō rātou oraraʻa nō te amo i teie tāpaʻo faufaʻa roa nō te nātura, nō tō tātou ʻite, nō tō tātou vairaʻa, maoti rā tā tātou ʻori. E haere ia i Mātinita. ʻAita e peʻapeʻa, i tae noa mai ʻōna i ʻō nei, ʻa faʻaea mai te Mātinita nō te fāriʻi iāna. Te ora rā, tē nā ʻō atu ra ʻo Marguerite, e ʻohipa poritita teie, terā hoʻi. Te reira hoʻi ʻohipa poritita, nō te mea, mea reo aʻe te Mātinita i te fenua Farāni iho, e i tō rātou fenua, nō te māʻitiraʻa iāna. ʻĀreʻa, ʻahani hiʻohia, e hiʻohia ana, nā niʻa i te ʻori mau, e tei murehia ia, te tau tātou i mua i tā rātou huru faʻanahoraʻa. ʻAore rā te vaiiho ra paha nā te Tāpōnē e tuʻu i tā tātou ʻori i roto i te UNESCO, ʻua ʻite atu e aha te tumu. Terā hoʻi te faʻanahoraʻa Gaston Flosse, tē ora tīaʻi roa ia tātou te matahiti 2021, e nehenehe tātou e tuʻu faʻahou, ʻia tāpura faʻahou ia te parau o te ʻori Tahiti. Manaʻo e fāriʻihia paha ia tō Guyane, tōhia atu, e tuʻu iho ā, ʻeiaha e haʻaparuparu, e tuʻu, e nō te faʻahopeʻaraʻa tē hinaʻaro nei au, ʻia ʻite mai ʻoe Vito, e faʻatae i te nā metua nō teie tamariʻi o tei maʻiri roa aʻe nei, te nā metua Mendelson, ʻa fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te ʻati rahi o tei tupu i roto i tō ʻōrua ʻutuāfare. Māuruuru maitaʻi Gaston Flosse nō teie nei mau pāhonoraʻa. Fāriʻi noa mai tāua, fāriʻi noa mai tāua, nō te mea e ritiro tāua, e tātou atoʻa, i tā tātou veʻa hepetoma o tei faʻaineinehia mai e Eric Tama rāua Aurélien Djefok. ʻUa tāpeʻa mai rāua te parau o te rururaʻa a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira o tei tupu inanahi ra, te mau tauiuiraʻa atoʻa i roto i teie nei ture a te tāʻatiraʻa a te SIVEN, e tē vai atu ra, e ʻōmua mai ra tātou teie nei veʻa hepetoma, nā roto hoʻi ia teie nei, tā te hau nui i Mahina, te faʻahoʻiraʻa i teie nei mau fenua a te hau nui, i roto i te mau rima o te mau ʻoire. Terā mai. Teie taua fenua ra e pae tā te rahi te ʻāua faʻehau tahito nō te GSMA. Tē ʻōpua ra te ʻoire e faʻatupu i te faufaʻa i ʻō nei nā roto i te haʻamauraʻa taiete nō te huiraʻatira, ʻaita atu e tītauraʻa ʻia fānaʻo i te ʻohipa nō te feiā ʻāpī iho ā ra. Te parau nei ʻo Rosina, e rave rahi feiā ʻāpī Mahina e tāmata noa ra i te ʻimi i te ʻohipa, ʻaita rā e rave roa ai. Te parau o te faʻahaparaʻa o te fare maʻi rahi nō Taʻaone e te tiripuna haʻavā i te mau tāpura faufaʻa a te hau, ʻaita hoʻi te fare maʻi rahi i faʻatura i te mau faʻaheporaʻa i tītauhia. I teie mahana nei, ʻua ruru te mau faʻatere atoʻa nō te hiʻo i teie nei ʻohipa. Tē tiʻaturi nei te piha hiʻopoʻaraʻa faufaʻa a te hau ē, e pēneiaʻe ʻua tano ʻoia, e tiʻa ʻia tauihia te papa ture a te fare maʻi. ʻIa faʻaʻohipahia te papa ture a te mau fare maʻi nō Farāni. Haʻamanaʻo mai, i te fenua Farāni, nā te tāvana o te ʻoire e peretiteni i te tōmite faʻatere a te fare maʻi. I Pēraʻe, te tāvana, te peretiteni ia o te hau fenua. ʻAita te mau aniraʻa a te feiā maʻi ʻātomi i haʻafifihia. Te reo teie o te toʻofa Lana Tetuanui, rāua te peretiteni o te tōmite SIVEN Alain Krishnacht. ʻAita te faʻaravaʻiraʻa ture i haʻamanahia i te ʻāvaʻe Titemara i ferurihia, nō te pātoʻi i te mau aniraʻa a te feiā maʻi ʻātomi, ʻaita roa atu. ʻUa faʻaara mātou i te mau taʻata atoʻa. ʻUa fārerei mātou ia rātou, ʻua tere roa mātou i Pōrīnetia. ʻAita teie faʻaravaʻiraʻa ture i haʻamana hunahia. ʻAita vau e fāriʻi nei i tā rātou mau faʻahaparaʻa, ʻua amo mātou i tā mātou hopoiʻa. ʻUa tupu te manaʻonaʻoraʻa i te pae o te mau tiʻamana nō te fenua, ʻaita i tītauhia e te peretiteni nō te hau repupirita. ʻIa rave na ʻoe te huru ʻōpuaraʻa e fārerei i te mau tāvana, ʻia tītau mai atoʻa tō tātou mau tāvana e pārahi i tō tātou fenua. Nō te peretiteni Gaston Flosse, tē ʻōtohe ra te pae nō te faʻahoturaʻa i te fenua nei, e tē veve noa atu ra te huiraʻatira. ʻUa ʻite tātou pauroa, ʻia roaʻa tā rātou ʻohipa, tā te feiā ʻāpī, e iti te pupuhi i te paka, e iti te ice, e iti te mau ʻohipa ʻino atoʻa e ravehia nei e rātou i teie mahana. Hōroʻa rā i te ʻohipa nā mua. Gaston Flosse, faʻaroʻohia nei tātou i tō ʻoe nei reo, ʻua faʻaroʻo atoʻahia rā tō ʻoe haʻapāpūraʻa inanahi nei, i roto i teie nei rururaʻa nā ʻoe, ʻua topa te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e aha te tumu i tā ʻoe hiʻoraʻa, e nō te aha? E, parau mau, ʻeiaha e huna, ʻua parau iho ā vau i mua i te mau tiʻa nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, e ʻaita te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i manuia i roto i teie māʻitiraʻa. Mea maere rā e te tuatāpapa noa nei iā mātou, e aha mau na rā te tumu nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te mau tāpura ʻohipa, tei mua roa te faufaʻaraʻa, e te piriraʻa o te mau ʻōpuaraʻa nō te faʻaora i te huiraʻatira, pīhaʻi iho roa i te huiraʻatira. ʻA hiʻo na tātou i teie mahana, te parau mātāmua roa, fifi roa i te fenua nei, maoti rā, te hōroʻaraʻa ia i te ʻohipa nā te huiraʻatira. I tā ʻoe hiʻoraʻa, ʻaita e ʻohipa e hōroʻahia. ʻAita vau i ʻite ra te nuʻuraʻa o te fenua, te parau noa hia, mea maitaʻi roa te faʻahoturaʻa o te fenua, te tahi parau nā roto i te reo farāni, la croissance, la croissance est là, le PIB, mea maitaʻi, tei hea roa. Mai te mea paʻi mai te reira iho ā. E roaʻa ia te ʻohipa nā te huiraʻatira, hiʻo noa na tāua, i te matahiti 2015, e 349 taʻata anaʻe o tei roaʻa te ʻohipa. Te matahiti i muri mai, 853, hōʻē, i ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o teie mau matahiti, e 938 taʻata anaʻe iho tei fānaʻo i te ʻohipa i roto i te fenua nei. Gaston Flosse, ʻua haʻapāpū atoʻa te pū numeraraʻa a te Hau i te ʻāvaʻe Novemara, hau i te 3 i te hānere, maraʻaraʻa te parau o te ʻohipa, nā reira atoʻa te parau o te fāriʻiraʻa rātere, 7 tōmā 2, tae noa atu te parau o te paturaʻa, piri i te 2 i te hānere. Tā ʻoe hiʻoraʻa, ʻaita e tuatira i niʻa i tā ʻoe mau numera. Vito, ʻa hiʻo na ʻoe. ʻIta rātou e parau ē, e hia ʻohipa o tei roaʻa, e hia nuʻuraʻa, mea nā niʻa noa i te hānere, e 2.1 niʻa i te nuʻuraʻa, e hia paʻi te reira, e hia hānere, e hia huiraʻatira te reira. Teie numera, nō roto roa mai i te ʻāfata turutaʻa o te fenua nei, te reira te tāpaʻoraʻa o te feiā e ō i niʻa i te ʻohipa, mai tā e parau atu nei iā ʻoe, i teie matahiti i maʻiri aʻenei, 2018, 1160 taʻata rave ʻohipa ʻāpī anaʻe tei niʻa, tei ō i niʻa i te ʻohipa. Te turu atoʻa ra terā manaʻo. Tāvai tā te parau mau. Te tuati atoʻa ra terā manaʻo nō ʻoe, tē maraʻa mai ra, tē huru maitaʻi mai ra te fenua nā roto i teie nei mau numera tā te piha numeraraʻa i hōroʻa mai. Te mea faufaʻa roa aʻe i te fenua nei, e ʻere i te parau mau, teie mau manureva i tae mai, mea faufaʻa te reira nā tātou, mai te mea ʻia hiʻo vau i te ʻohipa a tō tātou peretiteni, ʻohipa ʻārearea noa, faʻaʻoaʻoa, ʻoriraʻa mea, nō te taeraʻa mai teie manureva, e 4000 taʻata i tītauhia i te aoraʻi o te peretiteni o te hau fenua, te reira noa tātou i teie mahana. Hōroʻa i te ʻohipa nā te huiraʻatira. ʻEiaha e pari noa i te paka, te ice, te ʻava, tute i te ʻava. Hōroʻa ana te ʻohipa nā te huiraʻatira. Hōroʻa ana te ʻohipa nā te feiā ʻāpī. ʻUa maitaʻi te fenua. Nō tāua roto i taua parauraʻa, tē faʻaineine atoʻa ra te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira e horo i te māʻitiraʻa ʻEuropa, tāpaʻo ana teie nō te faʻaineine, taiʻo i te mau taʻata nō te faʻaineine te māʻitiraʻa ʻoire i te matahiti i muri nei. ʻAita māʻitiraʻa ʻEuropa, māʻitiraʻa hoʻi ia nō ʻEuropa, e te faʻaitoito ra mātou nō te reira. E i oti te reira, parau mau, nehenehe e parau te taʻahiraʻa ʻāvae mātāmua te reira, i roto i te māʻitiraʻa ʻoire, terā rā, ʻoia mau, e faʻaineine atoʻa mātou ia mātou nō te māʻitiraʻa ʻoire, te vāhi fifi noa nō mātou, ʻaita e rāveʻa, ʻaita e petaraʻa mai tā tātou e ʻite nei i roto i te mau māʻitiraʻa i maʻiri aʻe nei, tē nā roto noa i te itoito e te pūai. ʻOe tā ʻoe e pari ra te petahia nei, te peta ra. ʻOe tā ʻoe e pari nei. I te pōro te huiraʻatira, ani nei te huiraʻatira. Mai terā rā ʻoe te taʻata e parau i te pauroa, te reira, ʻua ʻite ānei ʻoe, tē vai nei te mau ʻoire, 300 procuration. Nō hea mai te reira rahiraʻa procuration, 200 i te tahi, 300 i te tahi, Tūmaraʻa 200 hau, Fatata e 300, i Rurutu 200 procuration, e aha teie huru faʻanahoraʻa, nō hea mai te reira? Gaston Flosse, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo nō tāua, e māuruuru atoʻa i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei hepetoma nā tātou. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.